Нобэ ди дерсыр тэфсир дерсщ. Ясин сурэмкӏэ къедгъэжьауэ дыкъехыу арат. Ясиным дыфӏэкӏри Саффатым дыӏэба, Саффатым дыфӏэкӏри Сад сурэм дыкъэса. Сад сурэм щыщу тӏэкӏу пэублэ хуэтщӏри абдей дыкъызэтеувыӏауэ щыта. Нобэ абы пытщэжын, пыдмыщэж ипэкӏэ тӏэкӏу а блэкӏар дигу къэдгъэкӏыжын. Зэрыжытӏауэ, Сад сурэра икӏи а зы цӏэ закъуэра нэхъ зэрацӏыхур а сурэр. Зэрыжаӏэри мис апхуэдэу, зэратхыр Сад, щы хьэрфыр ятхыура, ауэ щым зыри щытемылъым и дей. Щэ, щи, щу жиӏэу зыри щытемылъым и дей, езым и цӏэр жыпӏэн хуейуэра. Аращи, Сад жыбоӏэ. Адрей хьэрфхэри апхуэдэ сурэ мис апхуэдэу щӏэзыдзэхэм укъызэреджэнур зыри щытемылъкӏэ хьэрфым и цӏэр жыпӏэн хуейуэра. Ар еджам, сэ сщӏэрэ, абы блэкӏам ещӏэ, ауэ Ар тӏэкӏу емыщхьу, щыуагъэ хэту жызыӏэхэр щыӏэ. Псалъэм и хьэтыркӏэ, алиф лам мим жиӏэну щытмэ, ӏэлэм жызыӏэ щыӏэ. Садым дей сэ сщӏэрэ, щэ сыт зыгуэр жызыӏэ, алиф лам мим садыр нэгъуэщӏ зыгуэру жызыӏэ щыӏэщи, абы Ауэдэ щыуагъэ хэпщӏыхь хъунукъым, ар щыуагъэшхуэ. Языныкъуэ тхылъхэм мы сурэм Дауд сурэкӏэ йоджэ жиӏэу къыхэзыгъэща гуэрхэр щыӏэ. Дауд сурэкӏэ йоджэ щӏыжаӏар икӏи Дауд алейхьиссэлам и хъыбар тӏэкӏу нэхъ кӏыхьу къыхощри ара. Ауэ ауэдэу абыкӏэ къацӏыхуу щыткъым мы сурэр. Мэккэ къыщеха сурэхэм ящыщщ. Мэккэ къыщехакӏэ и зэхэлъыкӏэри, и мыхьэнэри, зытещӏыхьари, зытеухуари абы нэхъ хуэфэщэжу щытыну. Къыщӏеха щхьэусыгъуэр дэ Къурӏэным языныкъуэ аятхэр, языныкъуэ сурэхэм щхьэусыгъуэ хэха гуэр иӏэ. Языныкъуэхэм ауэдэу щхьэусыгъуэ хэха имыӏэу щытщ, ауэ дауэ икӏи зыгуэрым теухуа. Мыбы и щхьэусыгъуэу нэхъ къыхагъэщыр Ибн Аббас, радий Аллаху анхума, къиӏуэтэжа хъыбарра. Абы иджыри зэ дедэӏуэжынси, Абу Тӏалиб бегъымбарым алейхи сэлату уэсселам и адэкъуэшыр сымаджэ щыхъуам, жи. Сымаджэ щыхъуам жыхуиӏэм къригъэкӏыр нэхъ хьэлъэ хъуауэ, абы иужькӏэ къэтэджыжауэ щытакъым. Абы щыгъуэ Къурейшым щыщ зы гуп, Абу Джэхьл, нэгъуэщӏ а нэхъ къахэщхэр къэкӏуауэ щыта, къыщӏэупщӏэну, нэгъуэщӏ зыгуэр щхьэусыгъуэ гуэри яӏэу. Абдей бегъымбар алейхи сэлату уэсселам зыкърыригъэхьэлӏауэ щытат. Зыкъыщригъэхьэлӏам Абу Тӏалиб пэгъунэгъуу зы зы цӏыху тӏысыфыну ауэдэу къэнат жи, зы тӏысыпӏи Абу Джэхьл ар щилъагъум псынщӏэу кӏуэри, Абдей тӏысащ, алейхи сэлату уэсселам имыгъэтӏысын щхьэкӏэ. Щытмэ, гъунэгъу хуэхъумэ, езым зыхуейр нэхъ жриӏэн, езым зыхуейр нэхъ кӏуэцӏригъэкӏынщ, жери. Мис апхуэдэ бзаджагъэ ищӏауэ щытащ. Иджы мо кӏуахэр щӏэупщӏакӏуэм нэ нэхъыбэ тхьэусыхакӏуэ кӏуахэрати, хуотхьэусыхэ Абу Тӏалиб, мыпхуэдэу уи къуэшым и къуэ зыри къытхуигъэнаӏым, дин зетхьи, Ди адэхэр зытетаи, ди хабзи, мыхьэр жеӏэ, мыхьэр ещӏэ. Арати, Абу Тӏалиб и къуэшым и къуэм зыкъыхуигъазэри, сыт мыбыхэм къапыпхыну узыхуейр, сыт узыхущӏэкъур, уи мурадыр, жиӏэу къыщеупщӏым, зы псалъэ закъуэ жезгъэӏэну сыхуейуэращ, жиӏащ сэ мыбыхэм. А псалъэр жаӏэу щытмэ, хьэрыпу щыӏэр абыхэм жыӏэдаӏуэ къахуэхъуну, мыхьэрыпхэм я мылъкухэр къахь къыхуахьынущ, жиӏащ. Абы тету щытмэ. Нэгъуэщӏу жыпӏэу щытмэ, абдей кърихьэлӏахэм нэхъ яхэзэгъэнур, нэхъ къагурыӏуэнур а мылъку лъэныкъуэрат-тӏэ. Диным къыдихьэхын папщӏэ ар яжриӏауэра мырамэ, диным и къалэн нэхъыщхьэр абыкӏэ сыт цӏыхум диныр къыщищтэми зэгупсысын хуейр сыт? Мылъку къыӏэрыхьэнура хьэмэрэ? Ахърэтыр къыӏэрыхьэнра? Ахърэтыра псори зытещӏыхьыжар, ауэ мис мыбыкӏэ нэхъ къыдэпхьэх хъун цӏыхухэр щыӏэси, абыкӏэ къыдахьэх, ауэ иужькӏэ, иужькӏэ ахэри къыхуэкӏуэж хабзэ. мыдрей гупсысэ нэхъыщхьэм. Зы псалъэ закъуэ жебгъэӏэну узыхуейр жаӏэ. Зы псалъэ закъуэ, сыт хуэдэ? Ла илахэ иллаллах. Мис ар, мис а иджыту а къагупсысауэ, ящӏауэ, яӏэ тхьэнэпцӏхэр къагъанэу, зыщ Алыхьыр, зыщ Тхьэр, псори къэзыгъэщӏауэ, псори зи лъабжьэ щӏэт. Ара абы къикӏри, мис ар жаригъэӏэнурати, абдежым дей зэрызехьэу щӏадза, дауэ, ауэдиз Тхьэр зы зэрыпщӏынур? Ауэдиз Тхьэр зы зэрыпщӏынур дауэду? Ар ауэдэ дэ зэи зэхэтхакъым, ауэдэ зэи щыӏакъым. Мыр уэ къэбгупсысауэра, мыр уэ уи дей къыщежьауэра? Щыжаӏэм, мис абы иужькӏэ Сад уэл Къурӏани зи зикр жыхуиӏэр къехащ жаӏэ. Абы ар дыдэра зи гугъу ищӏри зытепсэлъыхьыр икӏи. Зэрыжытӏауэ, Мэккэ къыщехакӏэ, Мэккэ къыщеха сурэхэр, аятхэр абдежым дей къыщекӏуэкӏым нэхъ хуэфэщэжу диным япэ дыдэ и лъабжьэхэр щыувым, нэхъ хуэфэщэжу къэкӏуа аятхэм ещхьщ мыбдей къыщыкӏуахэри. Мис мыбдей щхьэусыгъуэ хуэхъуами ар къыбгурегъаӏуэ. Мыкӏэ сурэм сыт нэхъ къыхэщар жыпӏэу щытмэ, япэм щыӏахэм я щхьэм кърикӏуар фэри фи щхьэ кърикӏуэну, фэ Алыхьым дей фыщынэхъ лъапӏэкъым абыхэм нэхърэ. Аращи, фыгузавэ, абы фегупсыс, жиӏэу. Мыкӏэ бегъымбарым алейхи сэлату уэсселам тегъэуд, тегъэупӏэ хуэхъун папщӏэ, шыӏэныгъэ нэхъ зыхигъэлъын папщӏэ щапхъэхэр къыхуехь бегъымбархэр. Мис модэ бегъымбар щыӏа, модэ и щхьэм кърикӏуа, зыхуигъэшэча, шыӏэныгъэ зыхигъэлъри, итӏанэ и кӏэухыр дахэ хъужа жиӏэурэ щапхъэ зыбжанэ къыхуехь. Нэхъыбэу мыбдежым дей Даудрэ Сулейманрэ алейхим ассэлам нэхъ кӏыхьу я хъыбарыр къыхощ. Акӏэ цӏыхур зэрылӏэжынур, ауэ лӏэуэ щӏым зэрыхэмыкӏуэдыжынур, атӏэ къызэрагъэтэджыжынур, къагъэтэджыжа иужькӏи жэуап зэрырагъэхьыжынур. Япэ дыдэ цӏыхур гъуэщэным, щыуэным щхьэусыгъуэ хуэхъуа шейтӏаным и хъыбарыр, мис ари къыхощ. Ахэм псоми кӏэщӏу дытепсэлъыхьын дэ, Алыхьым жиӏэм, ауэ дэ зэрыжытӏауэ аят аяту зэпкърытхыну ауэдэ ди пщэ дэтлъхьэжаӏымэ, атӏэ къыхэхауэ зыгуэр щыра псалъэуха зыбжанэм, аят зыбжанэм къыхэхауэ зыгуэрым дытепсэлъыхьыну ара. Ауэ кӏэщӏу зэ дрикӏуэн аятхэм. Сад уэл Къурӏани зи зикр. Садыр хьэрф къудейуэра? Хьэрф закъуэ. Уегупсысмэ, зыри къикӏкъым къапщтэу щытмэ. Зыгуэр къикӏын щхьэкӏэ хьэрфыр псалъэ хъун хуейт. Псалъэ хъун хуей. Уеблэмэ псалъэ закъуэми къикӏышхуэ щыӏэкъым, ар нэгъуэщӏ псалъэхэм епхыжауэ щыщымытым и дей. Ауэ мыбдеж зы закъуэ дыдэу къокӏуэ а хьэрфыр. Аращи, гъэщӏэгъуэн ар. Къикӏыр сыт жаӏэу зыгуэрым траухуэфакъым щӏэныгъэлӏхэм, пыухыкӏауэ мис мыра абы къикӏыр жаӏэу. Ар Алыхь Тэхьэлам езым и дей къыщигъэна щӏэныгъэхэм щыщщ, жаӏэ. Языныкъуэхэм тӏэкӏу зэпкърахыну иужь ихьа Садыр мис а Аллаху Тэхьэлам и цӏэ лъапӏэхэм щыщу Ас-Самад е Ас-Садикъул Уэгьд. Мис ауэдурэ С-кӏэ къригъажьэхэм укъыхуриджэурэ кӏэщӏу а цӏэхэр жиӏауэра жызыӏа щыӏэ. Садакъаллах жиӏэу къикӏыура, Алыхьым жиӏар пэжщ, пэжщи, акӏэ фыкъэдаӏуэ жиӏэ хуэдэу, мис ауэдэу а С-р, С-м ар къизыха щыӏэ. Ауэ зыри пыухыкӏауэ щыткъым. Нэхъыбэуи нэхъыбэ щӏэныгъэлӏыр зытетри, нэхъ абы кърахри сыт? Къурӏэныр хьэрф зырызу зэхэлъу ара? Псалъэхэр хьэрфкӏэ зэхэлъ, псалъэухар хьэрфкӏэ зэхэлъщ. Ара пэтрэ хьэрф зырызу зэхэлъ, мис фэ фызэрыпсалъэр ар дыдэра? Ара пэтрэ фэ апхуэдэ фхужыӏэнукъым, фэ апхуэдэ мы дунейм дунейм къыфхутегъэхьэнукъым. Иӏэ, фи закъуэ мыхъуу. Нэгъуэщӏхэри къевджэ, цӏыхум и мызакъуэу жынхэри къевджэ. Жиӏэу мис ауэдэу, ауэ абы нэхъ хуахь нэхъыбэ щӏэныгъэлӏ. Абы зэреджэр аль-И'джаз, нэгъуэщӏым хузэфӏэмыкӏынра. Къурӏэным езым и зэхэлъыкӏэкӏи, и мыхьэнэкӏи, и зэкӏэлъыкӏуэкӏэкӏи къапщтэу щытмэ, абы хуэдэ зыхужиӏэни, абы хуэдэ къызыхуэхьыни зыри щыӏэкъым. Ауэ абы хэлъхьэж мыкӏэ Къурӏэным хуэдэу мы дунейм ядж тхылъ, Къурӏэным хуэдэу зэрагъащӏэ тхылъ, пщӏэ зыхуащӏ тхылъ, ауэдизрэ традзэ тхылъ щыӏэкъым зырикӏи. Ауэдиз илъэс бжыгъэ хъуауэ зэӏэпахыу, нэхъыбэ мыхъумэ, нэхъ мащӏэ мыхъуу. Миллион, миллиард бжыгъэкӏэ а тхылъыр дэнкӏи щыӏэу. А зы закъуэмкӏэ уегупсысу щытмэ, а Къурӏэным хуэдэ мыдрейхэм зэрахуэмыщӏынур къыбгуроӏуэ, къызэрыхуэмыхьынури, утыкум къызэрамыгъэхьэнури. Щыӏэ нэгъуэщӏ зы тхылъ мы дунейм ауэдэу цӏыхухэр хущыту? Щыӏэкъым зыри. Хьэрф зырызу зэпкърахри бгъэдэсщ ар, мы хьэрфым мор къокӏ, мы хьэрфым дей щӏыхэтымрэ, зырыз цӏыкӏуу ябж хьэрфхэр. Дауэдизрэ къэкӏуауэ щыту щытмэ, зы хьэрфыр дапщэрэ къыхэхуа? А зыр нэхъ мыхъуу щытми икӏи жысӏэурэ, лъэныкъуэ ӏэджэкӏи Къурӏэныр ядж. Алыхь Тэхьэлам мис ауэдэу цӏыхухэр абы хуиузэщӏа и тхылъым зэӏэпахыу яджу мис ауэдэу ящӏыну. Ар Алыхьым къуимыгъэхъулӏэмэ, Алыхьым и дей къимыкӏмэ, зыщӏыпӏи къикӏыну. Уэл-Къурӏани зи-зикр жери икӏи адэкӏэ Тхьэ лъапӏэм Къурӏэнымкӏэ еӏуэ, соӏуэ Къурӏэнымкӏэ жери. А Къурӏэным сыт хуэдэ? Зикр зыхэлъым, зикр зи гъусэм. Зикрым лӏо къикӏыр? Зикр псалъэ щызэхэфхым дей лӏо къывгурыӏуэ? Алыхьыр бгъэлъэпӏэн, Алыхьым и цӏэр жыпӏэн, Алыхьыр уигу къэкӏын, уигукӏэ, уигукӏи ар жыпӏэн, уи бзэкӏи ар жыпӏэн, ар къытебгъэзэжын, къытебгъэзэжурэ куэдрэ жыпӏэн. Мис ахэр псори зыхэлъу щытмэ, зикркӏэ абы йоджэ. Къурӏэнри апхуэдэу зыхэлъщ. Къурӏэныр уи бзэкӏи жыбоӏэ, уигукӏи жыбоӏэ, къытыбогъэзэж. Мыкӏэ езы псалъэм и мыхьэнэхэм щыщщ зикр псалъэм зыгуэр уигу къэзыгъэкӏ, зыгуэрым уезыгъэгупсыс, зыгуэрым укъыхуезыджэ. Сыт уигу къигъэкӏыр, сыт узыхуриджэр? Гурыӏуэгъуэ, дыкъыщӏагъэщӏар къыдгуригъэӏуэжурэ, дыздэкӏуэжынур къыдгуригъаӏуэрэ, дыкӏуэжа иужькӏэ ди ӏуэхур зэрыхъунур къыдгуригъаӏуэрэ, ари зэ мыхъуу къытригъэзэжурэ, къытригъэзэжурэ. Щытмэ, цӏыхум къытебгъэзэжурэ жепӏэу щытмэ, сэбэп ар хуохъу. Езы Къурӏэн псалъэм сыт къикӏыр? Къурӏэн жиӏэмэ сыт къикӏыр? А? Къараӏэ жиӏэм сыт къикӏыр? Къараӏэ жиӏэм сыт къикӏыр? Уеджэн, ядж тхылъ, жиӏэура, ядж тхылъ. Иджы Къурӏэныр апхуэдэу щытщи, цӏыхум ягу къигъэкӏыжу, а ӏуэху нэхъыщхьэм, къалэнышхуэм къыхуриджэу. Зэрыщыт дыдэр ара, ауэ бэлил-лэзинэ кэфэру фи гьиззэтин уэ шикъакъ, мыдрей джаурхэм, зи фӏэщ мыхъухэм, пагэныгъэм къыхахыу, ныкъуэкъуэныгъэм къыхахыу ар къащтэм, ар ядэм. Нэгъуэщӏу жыпӏэу щытмэ, абыхэм ар къызэрымыщтэм щхьэкӏэ Къурӏэныр, Къурӏэным а игъэзащӏэ къалэныр къанэ, ар зэрыщыту къонэ. Ауэ мыдрейхэм сыт ар къыщӏамыщтэр? Пагэныгъэм къыхахри ара, ныкъуэкъуэныгъэм къыхахри ара. Цӏыху пагэм пэжыр къищтэнукъым. Пэжыр къищтэу щытмэ, езым зыгуэр ӏэщӏэкӏынкӏэ мэшынэ е цӏыхум пагэныгъэ щыхэлъым и дей пэжыр имылъагъужу мэхъу. Алыхь Тэхьэлами иримыгъэлъагъуу мэхъу ар, а пагэныгъэ зэрыхэлъым къыхэкӏкӏэ иримыгъэлъагъуу. Алыхь Тэхьэлам уимыузэщӏмэ, хэт узыузэщӏынур? Мэн ехьдиллах фэла мудилля лах, уэ мэн юдлил фэла хадия лах щӏыжытӏэр ара. А пагэныгъэ жыхуэтӏэр абыи тӏэкӏу дытепсэлъыхьауэ щыта, мис абдей тӏэкӏу дыкъыщытеувыӏэни хуей. А цӏыхум а пагэныгъэр щыхэлъым и дей и насыпыншагъэр абы къыхокӏ, сыт теухуауэ икӏи? Нэхъыбэ дыдэу насыпыншагъэ зэпхар икӏи диныншэу укъэнэнра, укъэзыгъэщӏар умыцӏыхужу. Мы дунейм утетынра абы нэхъ насыпыншагъэ щыӏэ? Ауэ абы и мызакъуэу сыт теухуауи цӏыхур цӏыху щыхэтым и дей, и ныбжьэгъухэм щабгъэдэтым и дей, лэжьыгъэ щыпэрытым и дей, сыт теухуауи икӏи а пагэныгъэр хэлъу щытмэ, езым и щхьэ и зэран йокӏыж. И щхьэ и зэран йокӏыж. Аращи, тӏэкӏу кӏэщӏу абдей дыкъызытеувыӏэн. Къурӏэным куэдрэ къыщокӏуэ а пагэныгъэр имыгъэдахэу, ар зыхэлъхэр сэ си диным хуэзыузэщӏынукъым, абыхэм а бжэ дахэр къахузэӏусхынукъым, жиӏэу, къахузэӏусхынукъым, жиӏэу. Бегъымбарым алейхи сэлату уэсселам абы тригъэчыныхьыжу жэнэтым Зи гум мискъал хуэдиз е зыщӏы нэхъ мащӏэ дыдэу зыгуэр щыӏэу щытмэ, зы хьэдзэ цӏыкӏу хуэдиз хъун пагэныгъэм щыщу зи гум илъыр жэнэтым кӏуэнукъым, жеӏэ, жэнэтым ирагъэхьэнукъым, жеӏэ. Ари мо аятыр икӏи зыхуэкӏуэж мэхъу. Мис ар цӏыхум зэхихауэ, дауэ адэкӏэ зэрызэмыгупсысыжынур а пагэныгъэм теухуауэ? Цӏыхур мис а пагэныгъэм хущӏэкъуурэ адрейхэм къахэщыну, адрейхэм япэ ищыну, адрейхэм пщӏэ зыхуригъэщӏыну, нэгъуэщӏыну зыщӏрэ. Сыт щыгъуи абы хущӏэкъум, хущӏэкъум, хущӏэкъуурэ мис а цӏыху пагэ, цӏыху джэббар зыхужаӏэхэм хатхэр. Хатхэри абыхэм я натӏэм кърикӏуар абы и натӏи кърокӏуэ, алейхи сэлату уэсселам. Мыдкӏэ щӏэныгъэлӏхэм, цӏыхушхуэхэм, цӏыхуфӏхэм жаӏа гуэр абы теухуауэ. Гӏисэ алейхи сэлам жиӏауэ къаӏуэтэж. Удзыр зэщрэ зыгуэр хэпсэу щытмэ, дэн дей къыщыкӏыр? Къэкӏын папщӏэ ар зыхэплъхьар щабэу щытын хуей. Нывэм теплъхьэу щытмэ, хьэдзэр къэкӏыну? Къикӏыкӏыну абы зыгуэр? Ауэдэ дыдэ, жи, цӏыхум пагэныгъэр хэлъу щыту щытмэ, пагэныгъэр и гум илъу щытмэ, абы и гум щӏэныгъи ӏущыгъи къикӏынукъым. Атӏэ щӏэныгъэри ӏущыгъэри къызыбгъэдэкӏыр а нэхъ и щхьэ ехьэхауэ, пагэныгъэ хэмылъу щыт цӏыхура. Унэ дыдэм ущыщӏыхьэкӏэ къащти, зи щхьэр ӏэтауэ унэм щӏыхьэну иужь ихьэм дауэ къыщыщӏыну? А? И натӏэ зыгуиудыну. Ауэ и щхьэр ехьэхауэ дахэ цӏыкӏуу ӏэдэбу щӏыхьу щыту щытмэ, жьауи хуэхъуну, хъумапӏи хуэхъуну а унэр. Аращи, цӏыхум и гум а пагэныгъэм щыщ зыгуэр ихьу щытмэ, жи, а ихьам хуэдиз акъылу къокӏ ар. Акъылу къокӏ щытмэ, а пагэныгъэм цӏыхур игъэгупсысэжкъым-тӏэ, ӏуэхур имылъагъужу, зэрыщытыр имылъагъужу мэхъу. Мис а нобэ дызэджэ сурэми къыхэщыну ар модрейхэм къахуемыхыу Мухьэммэдхэр нэхъ къыхуеха жаӏэу. Модрейхэм къахуэмыкӏуэу мыбыхэр нэхъ къыхуэкӏуа, модрейхэм къаримыту мыбыхэр къарита жиӏэу. Ауэ Алыхь Тэхьэлам езым ещӏэж зритынур а бегъымбарыгъэр икӏи зыхуэфащэра зритыр. Мис абы ещхьу ар къыбгуригъэӏуэну зы хъыбар. Аллаху Тэхьэла дунейм цӏыхуу тетым къеплъри, Абу Сулейман жери абы жиӏэжура, ар Аллахьым ещӏэ ар къызыхихар абы. Муса алейхи сэлам и зэманра жиӏэу. Аллаху Тэхьэла мы дунейм цӏыхуу тетым къахэплъри, Муса алейхи сэлам хуэдэу пагэныгъэ зыхэмылъ Цӏыху илъэгъуакъым, абы нэхъ нэхъ цӏыху зи щхьэр нэхъ езыхьэх. Яхилъэгъуатэкъыми, абы бегъымбарыгъэр кърита, бегъымбарыгъэкӏэ къыхуэупсащ жери. Мис апхуэдэ щхьэусыгъуэ гуэр Аллаху Тэхьэлам бегъымбархэри къызэрыхихыр. Мырамэ, мобы щхьэ къримытарэ, дэ щхьэ къыдимытарэ жыпӏэкӏэ къуитынура. Мис щапхъэ нэгъуэщӏ пагэныгъэ зыхэмылъхэм я дуней тетыкӏэ, я гупсысэкӏэу щытар. Арэфэм щыӏэу жи Юнус ибн Убейд. Арэфэм дей хуэдэу Аллаху Тэхьэлам и гущӏэгъур къыщех щыӏэкъым-тӏэ. Абы теухуауэ жиӏэт, а гущӏэгъум шэч сэ зыри къытесхьэм, жиӏэт а гущӏэгъур къызэрех. Ауэ сэ мыуэдиз гуп мы гупышхуэм сазэрыхэтым къыхэкӏкӏэ, а гущӏэгъур мыбыхэм къалъымысынкӏэ жызори согузавэ, жиӏэт. Сэ сазэрыхэтым къыхэкӏкӏэ. Езырат зэгупсысыжыр. Абы ещхьщ а Малик ибн Динар жиӏар икӏи мэжджытым и щӏыхьэпӏэм деж зыгуэр къэуврэ нэхъ цӏыху ӏей дыдэу мыбы щӏэсыр фыкъыщӏэкӏ жиӏатэмэ, псоми япэ сищынурэ сыщӏэжынут жиӏа. Кӏуэ сэ нэхърэ нэхъ жэр гуэр срихьэлӏэу щытмэ, лӏо абы есщӏэн жиӏа, ауэ сэ япэ сыщӏэкӏынут жиӏа. Мис ар сыт? Мис ар Ибн Мубарак щызэхихыжым, Малик, Малик зыщӏыжар аращ жиӏа, мис апхуэдэ гупсысэкӏэ иӏэти. Аллаху Тэхьэлам и дей цӏыхур нэхъ лъапӏэ дыдэ щыхъури, и пщӏэр нэхъ лъагэ щыхъури, мис а езым и щхьэ ирихьэхыу зимыгъэщхьэпэлъагэу щыщымытым и деж. Аллаху Тэхьэлам цӏыхур Нэхъ лъахъшэ дыдэ щыхъури, нэхъ пуд дыдэ щыхъури абы и дей, нэхъ мыхьэнэншэ дыдэ щыхъури, езым зыгуэру зыкъыфӏэщӏыжауэ, зыщыхъужауэ щыщытым и деж щыӏэ. Щӏыр хъеят, жьышхуэ къепщати, щӏэныгъэлӏ гуэр и дей сыкӏуащ, жи. Духьэ тхуэщӏ, жысӏэри. Духьэ щӏы мы къэхъум теухуауэ, жиӏэри. Арати, ар щыжесӏэм, къызыфӏэзэрыхьри гъащ. А щӏыр щӏэхъеяри икӏи а жьышхуэ къыщӏепщари сэ, сэ си щхьэусыгъуэкӏэ щыту щытмэ, сэ жиӏащ, сэ си лажьэмэ, сэ жиӏащ. Сыт дауэдэу укъызэрысщыгугъыр? Мис а хьэдисым дей къэдгъэзэжмэ, а зи гум мащӏэ дыдэу пагэныгъэ илъыр жэнэтым ихьэнукъым жыхуиӏэм теухуауэ щӏимыхьэнур жаӏэ щӏэныгъэлӏхэм, а пагэныгъэр цӏыхум игу илъу щыщытмэ, муӏминым и хьэл зыри хэмылъыжыфу мэхъу ауэдэ цӏыхум. Псалъэм и хьэтыркӏэ, муӏминым и хьэлхэм щыщщ езым и щхьэ, езым къехъулӏэр нэгъуэщӏми къехъулӏарэт, си къуэшми къехъулӏарэт жиӏэу мис ауэдэ гупсысэкӏэ иӏэну. Ауэ пагэныгъэ зыхэлъым ауэдэ насып иӏэкъым, ауэдэу гупсысэнукъым ар зэикӏи. Абы псори езыра, езым хуэдэ щымыӏэ и гугъэ. Езым и щхьэ хуигъэфащэ нэгъуэщӏым зэи хуигъэфэщэнукъым. Мис а уи щхьэ епхьэхын жиӏэр муслъымэн хьэл, абыи ар пэжыжьэ. Цӏыхум ухузэгуэпын, зэщэрэ уи гум ӏей хуилъын, гужьгъэжь илъын жиӏэр, имылъын, имылъын, зэщэ мис ахэр пхэмылъын жиӏэр, ар муслъымэн хьэлт, ари абы хэлъ. Цӏыху пэжу ущытын, пэжагъ пхэлъын жиӏэр, ари муслъымэн хьэлт, ауэ ари абы хэлъыну, абы щытмэ цӏыху пагэ, езым жиӏар сыт щыгъуи пэжу илъытэну, пцӏыуи щытми, пэж жепӏэми ар къищтэну, пагэныгъэм къыхихыу. Укъэмыгубжьыныр, губжь хьэлыр пхэмылъыныр, ар муслъымэн хьэл, муӏмин хьэл. Ауэ пагэныгъэ зыхэлъ цӏыху пагэр пагэ зыщӏыжыр ара, къэгубжьу, псори зытрикъутэну, псори зытрихыну хуей. Губжьыр епкъухын, губжьыр епкъухын жыхуиӏэр, мис ар муслъымэн хьэл, абыи и насып хэлъкъым ауэдэм. Умыфыгъуэн жыхуиӏэр. Ари муслъымэн хьэл, абыи ар хэлъ. Цӏыхум щабэу зыгуэр жепӏэн, убгъэдыхьэу, зыгуэрым къыхуебджэн, щабэу, дахэу. Пагэныгъэ зыхэлъым ар хуэщӏэну, ауэ абы пыупщӏауэ жриӏэну. Е езым къыжраӏэ, къыбгъэдохьэри, мыра пэжыр е мы пщӏар мыращ, къыжраӏэу щытмэ, ари къищтэну, абы щытмэ и пагэныгъэм ар къыхуидэну. И бзэми хуитыжынукъым ар, хэти хуэпсэлъэну, абы щытмэ, хэт нэхъри нэхъ нэхъыфӏу, нэхъыщхьэу, нэхъ ищхьэ щыӏэу зыкъыщохъуж. Аращи, мис ахэр псори хэлъкъым абы, а пагэныгъэ зыхэлъми, дауэдэу жэнэтым ар зэрагъэкӏуэнур? Аращи, хьэл мыхъумыщӏэу щыӏэр псори хузэхэлъура а пагэныгъэ зыхэлъ цӏыхум? Хьэл мыхъумыщӏэхэр зыр зым пыщӏэжат. Зыр цӏыхум хэлъмэ, адрейр абы къилъхужу, абы къыпытыжу, мис апхуэдэу щытщ. Къыдогъэзэж мыкӏэ аятхэми, ахэр псори щӏыжытӏар, мис а абыхэм зызэращӏра, я пагэныгъэм къыхахыу зызэращӏ жи. Къащтэ Къурӏэныр я фӏэщ хъу. Я фӏэщ щӏэмыхъур Къурӏэным зыгуэр илажьэураӏым, атӏэ езыхэм зыгуэр ялажьэура. Мыбдей бегъымбарым алейхи сэлату уэсселам къыфӏамыщрэ къыхуамыгъэфащэрэ къагъэнатэкъым абы. Уд ӏэзэ, пцӏыупсщ, и акъылыр зытекӏа, абыи къыхощ ар. Ауэдэу щыщыткӏэ езыхэми теухуауэ ауэдэ дыдэу бэлиллэзинэ кэфэру жиӏэу а псалъэр къыщӏыхигъэщыращ жаӏэ. Кэфэру жиӏэмэ, джаурхэр жиӏэура. Джаур псалъэр ар псалъэ дахэкъым, зыгуэрым абыкӏэ уеджэнуи ди щылъым. Уеблэмэ джаур дыдэми, сэ сщӏэ, мис ауэдэу ныкъуакъуэу зыгуэру зищӏу. И ӏейр, и мыхъумыщӏэр утыкум изу щымыту щытмэ, уджаурщ, мор джаурщ жыпӏэу а псалъэр куэдрэ къыщӏэбгъэсэбэпын щыӏэкъым. Ауэ мис мыуэдэхэм и дей лъагъурэ, езыхэм ауэдизу къыщыфӏащым, езыхэми теухуауэ кэфэру жери жиӏа Аллаху Теала. Иджы Цӏыхум зыгуэр къехъулӏэн папщӏэ, зыгуэр зихъуэжын папщӏэ, зэгупсысыжын папщӏэ, нэгъуэщӏ зыгуэрым зыгуэру зригъэщхьын хуей, щапхъэ гуэр трихын хуей, нэгъуэщӏым къыщыщӏам дерс гуэр хихын хуей. Мис абы къыхэкӏкӏэ Аллаху Тэхьэлам сыт жиӏэр? Абыхэм япэкӏэ дауэдиз дэ дгъэкӏуэдащ, гӏэзабыр къателъхьэурэ дгъэкӏуэдащ. А гӏэзабыр къыщысам и дей, къащылъэӏэсам и дей, гужьеяхэу лъаӏуэу щӏадзэхэт жи абыхэм, ауэ абдежым дей улъаӏуэкӏи зыри къикӏыжтэкъым. Мис ауэдэм лъыхъура мыхэр, ауэдэм пэплъура мыхэр, жиӏэура Аллаху Тэхьэлам. Цӏыху-тӏэ и тобэр Алыхьым ӏех, псэ и псэ еджэу абы нэсыхукӏэ жиӏэу къокӏуэ, ара? Е мис а гӏэзабыр къызэрыса дыдэр цӏыхум щилъэгъуам и дей, абдей тобэ къихьыжа иужькӏэ зыри къикӏыжкъым, ӏихыжыну. Мис а Фиргьэун си фӏэщ хъуа жиӏат итхьэлу щыхъум. Ауэ иджыпсту уи фӏэщ щыхъун хуейр жерикӏи, ӏихакъым и иманыр, и фӏэщхъуныгъэр. Аращи, ауэдэм и дей цӏыхум тобэ къихьыжкӏи, гужьеяуэ Алыхьым зыхуигъэзэжкӏи зыри къикӏыжкъым. Ара къалъыхъуэр жиӏэура гупым. Абыхэм къащыщӏар къащыщӏыну хуейуэра? Нэгъуэщӏыпӏэ и дей Аль-Муӏминун сурэм и дей нэхъ щыкӏахэр, нэхъ гъэфӏахэр дубыдти, жи, дубыда иужькӏэ гужьеяуэ кӏийуэ щӏадзэт, жи. Нэхъ щыкӏахэр, нэхъ гъэфӏахэр жерикӏи япэм щыӏахэр зи гугъу ищӏри, ар япэ иту къыхегъэщ, абы щытмэ, нэхъ щыкӏа, нэхъ гъэфӏа къригъэкӏыр цӏыхум япэ итхэр, унафэ зыӏэщӏэлъу, мылъку зыбгъэдэлъу, мис ауэдэ щытхэр, ахэм иужь итыжщ мыдрейхэр. Мыдрейхэр къэзыгъэдэӏуэжыр ахэра, аращи, япэ дыдэ а къэзыгъэдаӏуэхэр Алыхь Тэхьэлам иубыдыр. Нэхъ щыкӏа щӏыжиӏэр ахэр щыкӏа хабзэ, нэхъ гъэфӏа хабзэ, абы щытмэ мылъку щыбгъэдэлъкӏэ, зыхуей щигъуэткӏэ, ар гъэфӏа мэхъу. А гъэфӏами гӏэзабыр къыщылъэӏэсым и дей мыдрей цӏыху гугъу ехьу къэхъуам къызэрылъэӏэсым хуэдэ, ар абы нэхъ игъэгужьеину икӏи нэхъ зыхищӏэну, икӏи нэхъ зыхищӏэну. Ауэ абы щхьа мыдрейхэм гӏэзаб къалъымысура мыдрейхэми Къалъысыну, ауэ нэхъыбэ къызылъысынур а нэхъ ипэ итахэра. Иджы къыдогъэзэж мыбыкӏэ а хьэрыпхэм, а мушрикхэм, къурейшым яхэтахэм. Къызыхахар сыт иджы а бегъымбар алейхи сэлату уэсселам я фӏэщ мыхъуну? Дэ хьэ къытхэкӏа, жаӏэр. Ар ягъэщӏагъуэ. Дэ къытхэкӏа кърагъэкӏыр е дэ дыдэм хьэ, ди хьэблэм хьэ къыдэкӏа. Ди гъунэгъу, ди гъунэгъум я лӏыр хьэ бегъымбар хъуа. Ар фегупсысыт, мис иджысту фопсэу, фокӏуэкӏ. Аращи, уи гъунэгъум зыгуэр къыхокӏ. Аращи, уэ занщӏэу бгъэщӏэгъуэну ар, а? Дэ дыдей къимыкӏыу, дэ къытхэмыкӏыу. Мыбыхэм хьэ къахэкӏар? Ара щӏыжаӏэр а бегъымбарым, алейхи сэлату уэсселам, и зэманым дэ дыпсэуатэмэ, дэ фэдгъэлъагъунт диныр зэрызэрахьэри, диныр зэрагъэкӏуатэри жывмыӏэ, жи. Абдей фрихьэлӏатэмэ, Алыхьым ещӏэт фи щхьэ къригъэкӏуэнури. Аращи, мис ар фитнэшхуэ цӏыхум мис апхуэдэу лъэпкъыу, лъэпкъышхуэхэу, зэщэрэ нэхъыжьхэри яӏэу, пщӏэ зыхуащӏхэри яӏэу, абыхэм зыми къахэмыкӏыу, нэгъуэщӏ зыгуэрым къахокӏ зыгуэри, къахожаныкӏри, мис абы пщӏэ хуэпщӏын хуейуэ, абы псори уедэӏуэн хуейуэ Алыхь Тэхьэлам егъэув. Ар фӏырыфӏкӏэ къащтэнукъым цӏыхум. Аращи, ягъэщӏагъуэ, жи, дауэ дэ къызэрытхэкӏар, жаӏэ. Мис а къызэрытхэкӏа жыхуиӏэр е хьэрыпым дэ къызэрытхэкӏар жаӏэу, а мыхьэнэри къыпхуихыну? Иджыри сыт къыпхуихыну? Фегупсысыт, дэ къытхэкӏа жыхуиӏэр. Фегупсысынуӏэ? Сыт жиӏа? Цӏыхухэм хьэ къахэкӏар? Хьэ цӏыху ар? А бегъымбар Алыхьым дей къикӏар хьэ цӏыху ар, жаӏэ. А? Тӏури къыпхуихыну. Зыр хьэрыпхэм хьэ дэ къытхэкӏа е ди хьэблэм хьэ къыдэкӏа жаӏэу, адрейр цӏыхухэм хьэ къахэкӏа, Алыхьым и дей къыщикӏакӏэ хьэ мэлэӏичу ар щымытрэ жаӏэнущ. Ар Къурӏэным къыхощ куэдым и дей. Дэ ди бегъымбарым алейхи сэлату уэсселам и мызакъуэу нэгъуэщӏ бегъымбархэр апхуэдэ дыдэкӏэ ягъэкъуэншауэ. Уэ дэ утхуэдэ дыдэура, уэ хьэ нэхъ укъыхэща, уэ хьэ Алыхь Тэхьэлам нэхъ укъыхиха жаӏэу. Хьэрыпхэм къыдогъэзэжри япэрей мыхьэнэм дэ къытхэкӏащи ди фӏэщ хъунукъым, жаӏэ. Журтхэм дэ къытхэкӏаӏыми ди фӏэщ хъунукъым, жари къэува. Ара зэрыщытар? Хьэрыпхэм къахэкӏати, дэ къытхэкӏащи ди фӏэщ хъунукъым, жаӏэ. Журтхэм дэ къытхэкӏаӏыми ди фӏэщ хъунукъым, жаӏэ. Иджы бегъымбарым алейхи сэлату уэсселам езым сыт и лажьэр иджы? Зи лажьэр мис а гупсысэкӏэ ӏушэ зиӏэхэра. Зым дэ къытхэкӏащ жаӏэ, езым къазэрыхэкӏа къудейм щхьэкӏэ езым я лъэпкъэгъум пщӏэ хуащӏ. Модрейхэм дэ игъащӏэм бегъымбархэр дэ къытхэкӏыу ауэдэу къекӏуэкӏа, дэ къытхэмыкӏыу мыбыхэм хьэ къахэкӏа, жари икӏи абы щхьа я фӏэщ хъуа. Зы бегъымбар арауэ ди фӏэщ хъунукъым, жаӏэу гъэщӏэгъуэн ар. Бэкъэрэ сурэми къыхощ ар. А езым яӏыгъ тхылъым ещхьу, абы итым хуэдэу, абы итыр игъэпэжыжу тхылъыр Алыхьым къащритым, абы ипэ къихуу зыгуэркӏэ зауэ зыгуэр я зэхуаку къыдэхъуэмэ, жи, зэпэщӏэувэу щытмэ, бегъымбар къэкӏуэнум и цӏэкӏэ Алыхьым долъэӏу, иужь дыдэу Алыхьым къигъэкӏуэжыну бегъымбарымкӏэ долъэӏу, къыддэӏэпыкъуну, текӏуэныгъэр дэ къыдитыну жаӏэти, лъаӏуэти Алыхьым къахуищӏэт. Ауэ мис а жыхуаӏэ бегъымбарыр къыщыкӏуам щыгъуэ, къыщыкӏуам щыгъуэ я фӏэщ хъужа. Хьэ дэ къытхэмыкӏарэ, хьэ нэгъуэщӏым къахэкӏа, жари мис абы теухуауэ зы губжьым и щхьэм нэгъуэщӏ губжь телъу къалэжьащ. Зы губжьыр ар езым къахуэкӏуа тхылъыр, абы итыр я фӏэщ зэрымыхъурэ, етӏуанэр бегъымбар къэкӏуар я фӏэщ зэрымыхъурэ жаӏэ. Мис а гъэдэб, гъэдэб жиӏэу къыхощ. Ара гъайрил мэгъдуби алейхим щыжытӏэм и дей. Фатихьэ сурэм нэхъыбэ дыдэу къикӏыр абы хэт жаӏэ? Журтхэращ жаӏэ, мис а губжьыр къатехуащ, жи. Журтхэу а Мадинэ дэсахэр, Мадинэ и ӏэгъуэблагъэм щыпсэуахэр. Абдей къыщӏэкӏуа щхьэусыгъуэхэм хабжэ, ӏэгъуэблагъуэхэм дей бегъымбарыр къыщыунэхуну жаӏэу ауэдэ зыгуэр яӏэт жи хъыбар. Абы щхьэ къэкӏуауэрат жаӏэ ахэр абдей. Къакӏуэри езым къащыхэмыкӏым, езыхэм ящыщ мыхъум, мис ауэдэу бий къахуэхъуауэ щыта. Иджыри къэс Исхьэкъ алейхи сэлам къытехъукӏыжахэм бегъымбархэр къахэкӏыу щыта. Иджы Исмаил къытехъукӏыжамхэр къахэкӏын хуей жари икӏи я фӏэщ хъуа. Къинэмыщӏауи, уэр нэмыщӏ нэгъуэщӏ зыгуэрым къыщыхэкӏам и дей абы фӏегъэкӏуэд ӏэджи а унафэ яӏэщӏэлъри нэгъуэщӏри икӏи. мылъкури сытри яӏэщӏахынкӏэ гузавэхэри я фӏэщ хъуакъым, жаӏэ. Мыдрейуэ а хьэрыпхэм я дей къыдогъэзэж аргуэруи, Абу Джэхьл, Абу Суфьян, Аль-Ахнас жиӏэу а щыр жэщ гуэрым дэкӏахэщ. Мыуэдизу Къурӏэн жыхуаӏэр, Алыхьым и дей къикӏа жыхуаӏэр. Итӏани я гум зыгуэр илът абы, я бзэкӏэ зыгуэр жаӏэ щхьэкӏэ, дедэӏуэн мыбы зиӏысыр сыт мыр жари икӏи жэщым зыми къимыщӏэу кӏуахэщ едэӏуэну. Пегъымбарым алейхи сэлату уэсэлам нэмэз ищӏу. Зым адрейр имыщӏу, зырызу кӏуахэрат. Псори тӏыса жи щхьэхуу зым адрейр къимыщӏэу. Икӏи жэщым едаӏуэхэри пщэдджыжь жьы къэблэгъауэ зэбгрыкӏыжащ. Мо жэщ нэмэзым едаӏуэхэри зэбгрыкӏыжым зэрихьэлӏахэщ щыри. Зэрихьэлӏари къызэригъэщтэжа, уздэщыӏар дэнэ, уздэщыӏар дэнэ, пщӏар сыт, пщӏар сыт, жари зыр зым игъэкъуаншэу щӏидзащ. Арати, зэгурыӏуахэм мыбы етӏуанэу къытедгъазэ хъунукъым, мэккэдэсхэм зыгуэру дыкъащӏэу щытмэ, Зыгуэру нэгъуэщӏ зыгуэру къагурыӏуэнкӏэри хъуну, зыгуэрым хуахьынкӏэри хъуну, аращи, фысакъ, жаӏащ. Мыхэр нэхъыщхьэ дыдэхэрат-тӏэ, а нэхъыжь дыдэхэр, мис арат я гупсысэкӏэр. Арати, етӏуанэ жэщым ауэдэ дыдэу къэкӏуахэщ, зэ дедэӏуэжами хъунут, жари. Ауэдэ дыдэуи зрихьэлӏэжхэри икӏи аргуэру псалъэ быдэ зэӏэпахащ, мыбы къытедмыгъэгъазэ, жари икӏи. Сытми иужькӏэ Аль-Ахнас жиӏэр Абу Суфьяным и дей макӏуэри жи. Дауэ къыпщыхъуа зэхэпха ныджэбэ жери йоупщӏ. Арати, сэ зэхэсха зыгуэри къызгурыӏуащ, жиӏа, къикӏри икӏи къикӏри къызгурыӏуа, зыгуэрхэри къызгурыӏуакъым, жиӏа. Арати, Аль-Ахнасыр къэпсалъэри, сэри ар дыдэращ, жиӏащ. Зыгуэрхэри къызгурыӏуа, зыгуэрхэри къызгурыӏуакъым, жери. Арати, абы и дей къыщӏэкӏри, Абу Джэхьл дей кӏуа. Щӏыхьэ и унэми, а зэхэпхам теухуауэ сыт жыпӏэнур, жери щеупщӏым, ерэт абы и бзаджагъэр. Абу Джэхьл-тӏэ зы лъэпкъщ, мыдкӏэ бегъымбар алейхи сэлату уэсэлам къызыхэкӏар зы лъэпкъщ. Тӏури Къурейшым хеубыдэ, ауэ щхьэщокӏыж ар. Дэрэ, жиӏа Бану Абди Манаф, бегъымбарыр къызыхэкӏа лъэпкъымрэ ди лъэпкъымрэ сыт теухуауи дызэныкъуэкъуу дыкъокӏуэкӏ, жиӏа дэ, тхуэмыугуэш. Абы зыгуэр ящӏэмэ, дэри дощӏэри, зэуэду зэхуэдурэ дыкъокӏуэкӏ. Псапэ гуэр ялэжьу щытмэ, дэри долэжьри икӏи дэри абыхэм яхуэдэ дохъу. Сэбэп зыгуэрым хуэхъумэ, дэри дыхуохъу. Зыгуэрым зыгуэр иратмэ, дэри дот. Мис ауэдэу дыкъекӏуэкӏыурэ, жи, ауэдэу дыкъекӏуэкӏыурэ, гъунэгъу дызэхуэхъуа, иджы зым адрейм япэ щӏищын щхьэусыгъуэ зыри диӏэкъым. Жытӏэурэ дыкъекӏуэкӏыурэ, мохэр къэуври, дэ бегъымбар къытхэкӏащ, жаӏащ. Уафэмкӏэ къикӏыу зыгуэр къыхуэкӏуэ, жи. Абы дапщэщ дэ дылъэӏэсыну, жиӏащ. Дапщэщ дэ ауэдэ къыщыдэхъулӏэнур? Ар дэ зэи абы дылъэӏэсыфынукъым, аращи, ар ди фӏэщ хъункӏи, абы дедэӏуэнкӏи ӏэмал иӏэкъым, жиӏащ. Лӏо, я бгъэдыхьэкӏэ? Алыхьым и дей къикӏами ядэ, бегъымбаруи къащтэ, ауэ ди фӏэщ хъунукъым, абы щытмэ, ди фӏэщ хъуу щытмэ, дэ ди лъэпкъыр дгъэпуда хъуну, дэ иужь дыкъина хъуну. Хьэлэмэт-тӏэ. Аращи, а я бгъэдыхьэкӏэхэр абы къыбгурегъаӏуэ. А Таиф щыкӏуам щыгъуэ-щэ. Абдей нэхъ къащтэну хъун, я фӏэщ хъун хъунщ, жиӏэу щыкӏуам, а нэхъыжьу, нэхъ губзыгъэу Уащыгугъыну яхэтхэм ящыщ зы къэпсалъэри, Сэ, жиӏа, Кэгьбэр къепхъуха щэкӏыр зыфӏэстхъынщ, жиӏа, уэ Алыхьым укъигъэкӏуауэ щытмэ, жери. Укъигъэкӏуакъым уэ. Ауэдэ щыӏэкъым, жиӏащ. Адрейм лӏо къыжриӏар? Уэр фӏэкӏа Алыхьым къигъэкӏуэн игъуэтаӏэ, жиӏащ. Ещанэм сыт жиӏа? Сэ сынопсэлъэну къезгъэкӏуххэм, жиӏащ. Щытмэ, уэ Алыхь Тэхьэлам дей укъикӏауэ улӏыкӏуэу щытмэ, уэ сэ сэ схуэдэ мыхьэнэншэхэр къопсэлъэну уауэдэкъым, жиӏащ. Ауэ Алыхь Тэхьэлам дей укъимыкӏауэ пцӏы быупсу щытмэ, умыхьэнэншэщи сынопсэлъэнукъым, жиӏащ. Ауэ абы зэригъэзахуэхэр а зэманым щыӏат а куэд зэзыгъэзахуэ. Ахэр зэщэрэ губгъуэрысщ, зэщэрэ зыри гупсысэ яӏакъым, щӏэныгъэ ябгъэдэлъакъым жиӏэр ауэдэу щытакъым, абы ӏэджи зэрагъэзахуэу щыта. А Къурӏэным модэу жаӏэм модэу жиӏэж, модэу жаӏэм модэу жиӏэж жиӏэу Къурӏэныр ауэдэ защӏэу зэхэлъщ. Ар жызыӏар хэт? Ауэдиз упщӏэ къэзытар хэт? Абдей дэсхэрат. Я акъылыр ягъэлажьэт абы, ауэ щыуагъэм тещӏыхьауэ, пцӏым тещӏыхьауэ. Мыкӏэ уэ Алыхьым къуимыту мо къалитӏым дэсым хьэ къаримытарэ зэрыжаӏар-щэ? Мэккэ дэсу зы лӏы гуэрым нэхъ хуагъэфащэт. Мис абы нэхъ хуэфащэт бегъымбарыгъэр уэ нэхърэ, жаӏэу. А Таифым щыщу нэгъуэщӏ лӏы гуэрым хуагъэфащэт бегъымбарыгъэр. Ауэ ахэракъым зыугуэшыр Алыхьым и гущӏэгъур, и фӏыгъуэр. Цӏыхум хьэ къахэкӏа, сэ нетӏэ зэрыжыфӏауэ, цӏыхум хьэ къахэкӏа мэлэӏичхэм къахэмыкӏыу жыхуаӏэр щыжаӏэм, Мусэ алейхьиссэламри цӏыхуу зэрыщытар, Гӏисэ алейхьиссэлами цӏыхуу зэрыщытар, Ибрэхьимри ара зэрыщытар жаӏэу ар щызэхахым, итӏанэ зыкъащӏэжри, ар жытӏэ хъуну, мыхэри цӏыхуу щытащ, мыхэри бегъымбару щытащи, Нэгъуэщӏ зыгуэру жыдвгъэӏэ жари икӏи, хьэ мыцӏыхурауэ щытын хуей. Нэгъуэщӏу хьэ щытын хуэмейр жаӏэу, мис абы итӏанэ щыхуэкӏуар абы щыгъуэщ жаӏэ. Ауэ Алыхь Тэхьэлам абы кӏэух ищӏыжыр ахэракъым Алыхьым и фӏыгъуэр зыугуэшыр жери. Алыхьым нэхъ ещӏэ зыхуигъэфэщэнур ар. Мыкӏэ, мыбыкӏэ дыухыжын. Азэным дапщэ дежи? Нтӏэ, цӏыхум тӏэ езыр щыпсэу щӏыпӏэм и дей гъунэгъуу зыгуэр къыхэжаныкӏа иужькӏэ щӏэныгъэ теухуауэ, нэгъуэщӏ теухуауэ. Ауэдэм, ауэдэ занщӏэу къащтэ хабзэ, пщӏэи хуащӏ хабзэ. Куэдым и дей нэхъ жыжьэм нэхъ едаӏуэ, нэгъуэщӏ щӏыпӏэ къикӏахэм нэхъ едаӏуэ. Ауэдэу щыт цӏыхур. А? Ди лъэпкъым и закъуэ щытыр ауэдэу? А? Псори щытщ ауэдэу. Ар яхэлъщ куэдым мис а. Езым къахэкӏамэ, езым я деж щыӏэу щытмэ, ар хьэр ауэдэу щытын хуей. Ауэ нэгъуэщӏ щӏыпӏэ къикӏауэ щыту щытмэ, абы нэгъуэщӏ зыгуэр гъэщӏэгъуэну, хьэлэмэту зыгуэр бгъэдэлъу къащохъу. Ауэ ипэжыпӏэкӏэ къапщтэу щытмэ, ауэдэу щыткъым ар. Ауэ уи гъунэгъуу щыӏэр куэдкӏэ нэхъыфӏынкӏэ хъун, нэхъ жыжьэу щыӏэм нэхърэ. Ауэ ар къызыхэкӏыр сыт? Ар къызыхэкӏыр цӏыхум а фыгъуэныгъэм къыхокӏ, япэрауэ. Етӏуанэрауэ, цӏыхум гъунэгъуу езым и цӏыху гуэр, илъагъу гуэр, зыгуэр бгъэдэлъу щилъагъум и дей, абы дэнэ къыздрихар, абы дэнэ ар щызэригъэпэщар жиӏэу, ауэдэу мэхъу сытым икӏи, къехъулӏэну ауэдэу хуимыгъэфащэу. Итӏанэ гъунэгъуу щытыр махуэ къэс болъагъу, махуэ къэс жиӏэу зыгуэр зэхыбох, махуэ къэс плъагъум, махуэ къэс зэхэпхым пщӏэ цӏыхум хуимыщӏыжу мэхъу-тӏэ. Имылъагъу гуэр, зэхимых гуэрым нэхъ къилъыхъуэу мэхъу. Хьэрыпым зы псалъэ гуэр яӏэ, Кэсратул имсас тузхибул ихьсас жаӏэ. Куэдрэ уеӏусэмэ, зыхыумыщӏэжу уохъу жаӏэ. Лӏо абы къикӏыр? Зыгуэрым куэдрэ уеӏуса иужькӏэ ар зыгуэру къыпщымыхъужу уэхъу. Адэкӏэ, сыт ар иджыри къызыхэкӏыр мис ауэдэ бгъэдыхьэкӏэр? Зы унагъуэ ис пэтрэ уи гъунэгъум и гугъу тщӏыӏым, уи хьэблэм дэсым и гугъу тщӏыӏым, зы унэ щӏэс пэтрэ итӏанэ икӏи Зыгуэр къахэжаныкӏауэ щытмэ, абы щхьэ пщӏэ лей щыхуамыщӏ щыӏэт. Зы хъыбар гуэр нэхъ къыгуригъэӏуэну ар. Имам Абу Хьэнифэ, рахьимэхуллах, фикъх теухуауэ абы хуэдэ щыӏэххэтэкъым. Упщӏэ гуэр бгъэдэплъхьэу уи нэмэз, уи андез зэщэрэ фикъхым къыщыкӏуа упщӏэ теухуауэ абы нэхъ зэпкърызыхын бгъуэтынт. Ауэрауэ пэтрэ упщӏэ гуэр иӏэт и анэ къэзылъхуами. Дзыхь къыхуищӏтэкъым Абу Хьэнифэ. Дзыхь зыхуищӏыр хэтыт? Мэжджытым хъыбар цӏыхухэм яжриӏэжу, уаз гуэрхэр иту, ягухэр щабэ ищӏу мис апхуэдэу щӏэст зыгуэри, абы дей нэхъ кӏуэт и анэр, абы нэхъ едаӏуэт. Арати, мис апхуэдэу упщӏэ щиӏэ щыхъум, Абу Хьэнифэ и къуэм къыжреӏэ, и анэм къыжреӏэ и къуэм. Кӏуэи а лӏым еупщӏ, къысхуэхьыж жэуапыр, жери. Уэ жыпӏэм сэ сыхуейкъым, жери. Кӏуэри икӏи, мыра, мыра, си анэм сыкъигъэкӏуа мыуэдэ упщӏэ щыӏэщ, жиӏэти, мобы и щхьэфэцым зиӏэтащ. Сыт хуэдэ упщӏэ, апхуэдэ упщӏэм и жэуапыр сэ сщӏэрэ, жиӏащ. Дауэду зэрыжысӏэнур, жери. Мис мыращ, жери икӏи Абу Хьэнифэ жриӏа. Нтӏэ, мис а жыпӏар сэ жысӏауэ жеӏэж, а жери. Лъигъэӏэсыжри, мис апхуэдэу къыхэкӏауэ щыта. Абы а жыхуэтӏар къокӏ, нэгъуэщӏ лъэныкъуэкӏи Абу Хьэнифэ, рахьимэхуллах, и анэм зэрыбгъэдэтар и жагъуэ имыщӏу, жыӏэдаӏуэу зэрыщытари къыхощ. Нэхъ кӏыхьуи утепсэлъыхь хъунум а ӏуэхугъуэм ди зэхуэс къакӏуэ тӏэкӏу нэхъ иджыри къыхэдгъэщыжын Алыхьым жиӏэмэ. Ноби зэхэтхам и сэбэп Алыхьым къыдигъэкӏ, и псапэр Алыхьым тхуигъэбагъуэ. Уа саллаллаху уа саллам аля набийна Мухьэммэд уалхьэмдулиллахи раббил аламин.